Online Tonic Solfa Class Lesson 8-a thlirtuhai popo ka lawm lut cheu. Ei Tonic Solfa Class ei sunzawm pei thei ei hang um leiin hmasan ei Lalpa Pathien kuoma ei lawmthu ei hang inhlan a. Chun thlirtu popo mi tam takin in lo thlir a, a ṭhen chun in lo hlawkpui ngei ta a nih ti hai khawm ka hang hrietin lawm um ka ti hle a. Lesson ei thaw hai lo thlir sunzawm pei dingin ka hang fiel thar cheu a. Chun hi in voi khat enna a lo ni ve chun lesson hmasa hai khawm kha lo en dingin ka hang fiel cheu a. A bul taka inthoka inchuka bik takin rawngbawltu khawm lo ni ta inla, pastor le missionary hai khawm ni inla, khawvelin buoina nasa taka tuoka COVID-19 leia lockdown-a ei um sung hi Pathienin hun ṭha a mi pekna ang ngai inla, eini khawm thlaraua khawm ni sienla, a rawngbawl dinga ei inthuom tharna le ei intuoi thar nawkna huna an chang theina dingin, i rawngbawlna a ṭangkai taka sawr a ni theina dingin Tonic Solfa lo hmelhriet la, ṭhalai le kohran hai lai khawm, naupang hai lai khawm ni sienla, i rawngbawlna a hlawk nawk zuol theina dingin hi hun ṭha hi hmang ṭangkai dingin ka hang fiel thar che a nih. Le, tuta ṭuma ei lesson-a hin chu dot comma ei hang lut ding an ta a, lesson hmasa, ei lesson 7-a khan dot hmang dan ei hang thaw ta a. Khata khan Kristien hlabua mi hla iemani zat zet i lo bawzui dingin ka hang pek che hai khawm kha i lo bawzui ngei ka ring a. Khanghai baka khawm khan tam taka um a nih ei ti kha. Solfa hi miin an chuk pei, an chuk taima a ni phawt chun thiem thei naw um nawh. A talent nei bik an um lai zingin a tu tu khawm mani intodelna ding tawk le mi hla inchuktir theina ding khawp chu hriet thei a nih ti kha ei hang hriet thar dingin ka hang hril ni bawk sienla. Tuta ṭum chu dot comma ei hang inchuk ding a ni a. I hi ei ti ang khan a lesson, online lesson a ni leiin chipchier taka ei thaw thei naw chang khawm um a tih. Harsatna ei thaw bakin harsatna iemani buoina dam a um a ni chun lesson hmasa khan WhatsApp number ka pekna hun dam um a, khanghai kha lo en la, ka WhatsApp number hai khawm ni sienla indon thei zing a nih ti kha ka hang hril nawk ni bawk raw se. Le, ei lesson hang lut ei ta, tuhin dot comma, tuta lesson 8-a hin chu dot comma kha ei hang bitum bik deu ding ni raw se. I hi dot comma ka hang ti a. Solfa lo inchuk ta le chun solfa lo hmelhriet ta hai chun semicolon ti ei hriet hlak kha a ni a. Amiruokchu dot ei thaw khan i hi dot hi full stop ti lo ding ni loin full stop ti nekin dot ti kha ka thlang lem a nih ti ka hril kha. Chuleiin chun tuta mi khawm hi semicolon ni loin dot comma ei ti lem ding a nih. A san chu semicolon ti a English grammar-a ei hang hril ding ni sienla hi dot le comma a um a chu semicolon kha a ni chi chuong naw lei khan, dot comma ti khan ei hmang lem ding a ni a. Chu chun hi hi dot comma a hung nina san, dot comma hi ieng anga um am a na ti kha. Hi taka khawm hin dot comma hi 1/4 beat, quarter beat-in ka hung hril ding a ni a. Inchukna lekhabu tam taka chu hi hi 3/4, 3/4 tia an ziekna khawm a um a. Hi hi ka sawisel ni lovin, hi hi 3/4 a ni pha pha chu a umna hmun hrilna chau a ni lei khan. Amiruokchu an rang dan hrilna a chu 1/4 hi ei hmang lem ding a nih. Chu chu umzie chu 1/4 hmun lia ṭhea hmun khat hluotu a nih ti kha ei hang hril nuom tak a nih. Chu chu an dik thei naw reng reng, 1/4 a ni naw reng reng, 3/4 a nih ti pawl ei lo um a ni chun, nakie le 1/4 a ni zie kha ei hang hril tum pei ding ni raw se. I hi chu a 3/4 a ni pha pha, a umna ding hmun, a dot comma hi khawlai hmuna sie diem, a ṭhe iengzatna a um am a na ti hriltu chau a ni a. Amiruokchu an rang dan le ieng ang taka inranga hmang diem a nih ti ei hril nuomna a ni lei khan 1/4 hi ei hmang lem ding a nih ti kha ka hang hril hmasa ni raw se. Le, tuhin dot comma hi ei hang hril ding a ni a. Hmasaka ei ṭhe ang bawk khan vuok khat hi bar le colon bawk hi, barpui le colon bawk hi hang ta ngei tih. Hmasak khan ei thaw a, hi hi vuok khat sung a lo ni ta, vuok khat sung kha 100 ei ni tir ngat ngat ding ka ti kha. 100 a ni a. An le hi 100 hi i ṭhe nawi ding an ta a. An le hi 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 dot comma hi ieng anga inrang ding am a na, hmasak khan hi lai hin dot ei thaw ta a. Hi lai hi a lailung tak kha dot, dot chun hmun hniin a ṭhe a, 50, 50-in dot hmun chu hi tieng pang hi a nih ei ti kha. Barpui hmun chu hi lai hi a ni a, dot hmun chu hi lai hi. Dot inṭan chara inthawk khan hin hi dot hmun kha hung inṭan ve a. An le tuta dot comma hi ieng ang am ni ta, dot hi a lailung taka do, re, mi, 1 and 2 ei ti pa kha a ni si chun, an le dot comma hi ieng ang hmun tak am ni ta, lai hin hang ziek ei tih. Hi hi vuok khat sung a ni ta, hi 100 a nih. Chuong a ni chun, hi lai hin dot comma hi khawlaia um am ni ta. Hmun khat hi, vuok khat hi hmun liin hang ṭhe sin ta ngei ti le. Hi hi hmun liin hang ṭhe sin ta ngei ti. Hi lai hmun khat dot a ni a. An le dot comma chu hmun khat chau hluotu a ni chun khawlam um a ta, hi lai hi dot comma umna a ni ding. Annawleh hi lai hi dot comma umna a ni ding, chu chu lo ngaituo rawh. Dot comma chu khawlam um a ta, hi hi hmun li, lai hin a hnuoi hang ziek el ka tih, line 1, 2, 3, 4, hmun paliin an ṭhen ta, hi lai hi. Hi hi hmun khat, hmun hni, hmun thum, hmun li. Hi hi lai po hin an ṭhe ta a. An le dot comma chu khawlai hmuna um ding am ni ta nga ta. Hmun khat hluotu. Vel hmasak khan dot hmun hi khawlam a ni a, khaw tieng pang am, hi tieng pang am, hi tieng pang ka ti kha ei la hriet ka ring. Vuok ṭhe nawitu, vuok ṭhe dartu an um hrim hrim chun an chang tieng pei kha anni hmun a nih ei ti ni kha. Chu umzie chu dot hin hi tieng pang hi a nei a. Chuong ang char chun dot comma a ni chun dot comma umna chang tieng pang kha a hmun ding a ni chun khawlai hi am a umna ni ta, hi lai hin am, hi lai hin ti kha a nih tuta ei zawna chu. Aw, hmun khat, hmun lia ṭhe a, hmun khat chau a chang ve ding a ni chun hi hi lai hi a chang ding a nih tina a ni chu. Chu umzie chu hi lai chite hi, hi hmun 25 hi dot comma chun a chang chau an ta. Chu chu tak chu a nih, 1 by 4 a, an rang dan ei hrilna a nih ei ti kha hi taka mi hi. Hi hmun khat chau changtu a ni leiin quarter beat, quarter chu pali, beat hi palia inṭhe a kha quarter beat pakhat kha a ni ve a nih. An rang dan a nih ei ti ni chu. Amiruokchu hi a ṭhe, hi taka 3 by 4 ang zawnga ei tiem dingin chun ṭhe khatna, ṭhe hnina, ṭhe thumna. Hmun lia ṭhe chun hi lai hi ṭhe thumna a tiem thei a ni a. Chu lai zinga khawm chun hi lai hi an le hi lai hi iem ni ta nga ta, hi pakhatna a ni lem naw am a nih. Hi hi lai hi ṭhe hnina, ṭhe thumna, ṭhe lina a ni lem naw am a nih. Hieng ang zawnga ziek ding khawm chun lai hi a palina a ni lem naw am a nih ti khawm kha i ngaituo thei tak khawm ning a tih. Amiruokchu hieng ang 3 by 4 a ziek khan a umna hmun hi lai hin nakie lei lang thaw tho dingin a comma hmasa a um a ta, comma hmasa pakhat, pahni, a pathumna, a ṭhe thumna a ni lei khan 3 by 4 beat tia an lo hril hlak a ni a. Amiruokchu tuta ei hril tum dan chu a ṭhe ang zawng kha ni loin an timing, an value kha ei hril tumna lem a nih. Chu umzie chu hi hi dot comma hi ngai hieng thai bo tang ka tih. Ei hriet ding chu vuok khat sunga hin dot pahni a um thei naw hrim hrim a nih ti kha ei hriet ding. Hi lai hin dot comma ka sie chun lai hin dot a um thei ta nawh. Chu chu umzie chu dot, full stop ei ti hlak kha i hmang an ta chun hi dot comma hi a um thei ta nawh. Semicolon ei ti hlak kha a um thei ta nawh. Chuleiin chu chu ei hriet ding ni raw se, chu chu ieng leia am a na ti kha nakie le i comma ei hung thaw pha pha ei lo hril fie sa ding ni raw se. Lai hin dot comma um ding. Chu umzie chu hi hmun 25. Hi lai khawm hi 20, hi hmun khat 25, 25, 25 pathum danghai ei bel sa chun lai hin 75 ei bel khawm chun. Hi 75, amiruokchu hi hmun thum hi ei bel khawm el a nih. Hi barpuiin hi chen hi a va chang ta ding, hmun 75 kha va chang a ta. Dot comma ruok hin chu kha laia hmun khat chau chite kha 25 kha a chang ve ta ding tina a ni chu. Chu umzie chu dot nek khan dot comma hi chu an rang lem ding tina ning a tih. Kha khan ei hang hriet thiem el tho ka ring a, a umna a value kha chu. A value a chu hi hi dot comma ei ti hi hmun lia ṭhe a hmun khat hluotu chau, hmun 25 hluotu chau a nih ti kha ei hang hriet ding ni raw se. Le exercise angin hang thaw ngei ei tih. A pakhatna hi ei hang sak ding ni sien la. Hi lo ni sien la pakhatna hi, hi dot ei ti pa kha ei hriet hne hle ta ka ring a. An le hi lai hin, hi inkar deu mitin hang ziek ka tih. Lai hin a pahnina a modulator inang tho, amiruokchu dot aia dot comma kha ei hang hmang ding ni ta raw se. Hi hi ni chun, chun a ziek dan thua hi ei zuk hril fie hman. A thei a ni chun, anni umna ding vela vuok kha pahnia ṭhe chau a ni chun, dot-a ṭhe ni chun an lai thei ang khan a dot kha ei sie ṭhang a tih. A san chu a en kha an hawi bik ding a ni leiin. Chun dot comma ei hmang ding a ni chun, a hmun hmasa kha suk lien met a, a hmun nuhnung lem kha suk chin kha. Hi hi a ziek dan a inthok khawma mi'n a sak dan ding awm kha an zuk ngairuot theina ding khan hieng anga ziek kha, a ziek dan indik a ni ti kha ei lang hril ni raw se. Le, hi pahni chau ei hang nei ta a, ei hang nei a. Hi taka mi hi chu ei hriet thawkhat ta ei hang ring a, hi hi a khuong vuok dana hieng hin hang ziek ei tih. Hieng hin a um ta a, chu chun a hnuoi lama hieng hin a um nawk ve a, a hnuoi pei hi a khuong vuokna a ni ei ti kha. Le hi hin, hi lai hin colon a um ta a, hnuoi a vuok pei a ni ei ti kha, hi a hnuoi pei hi. Chuong a ni chun, hi lai hin barpui umna ding a na, a vuok pei a ni chun hin, lai hin colon um nawk a ta, mi um ding a na. Lai hin bar te a do um ding, chun hin colon, chun hyphen, chun hin bar ṭhieng a um kha. Chuong char chun hi hin colon, chu chun barpuia mi, chu chun colon-a mi, chun bar te a do, colon-a hyphen, chun bar ṭhieng. Chuong a ni chun a lailunga hai hi ei bel ta ding a ni a. Hi taka lai hin a chung taka, a lailung taka re a um ve a. Lai hin iengkhawm a um naw a hi hi. Chun lai hin re a um bawk a. A dang kha chu iengkhawm um ta naw lei khan, a lailung taka um re pahni um tina ni chu. An le hi taka hin iengtin am ni ta ang a ta. Hi hi a lailung neka inhnu met a ni ta si chun, hi hi lai hi dot umna hmun a ni chun, hi hi lai hmun 50-na, hi 25 chau changtu ni chun, hi lai 25 hi la awl a ta, lai hin dot comma re kha um ding chau a nih. Chu umzie chu, hi lai hin hmun thum, hi do hin hmun thum chang a ta, hi hi re hin hmun khat chau chang ta ding tina a nih. Chuong char chun hi lai khawm hi, hi lai hin hmun 50-na kha la fe pel a ta, lai hin hmun khat dang mi hin a la va nei nawk ding. Chu umzie chu hi lai lailunga hin, hi i vuok tawma, a lailunga khan hi re hi an ri ve chau ding a ni tina ni chu. Hi hi hang sak sin ei tih aw. Hi ang zawng, hi ang zawng hin hang khik ka ta, hi ang sak phawt ei ta, chu chun hi a khuong vuok dan ang khan hi ang sak nawk ding ni raw se. Do, ei ki ding aw chu chu. Le, ready, one, two, three. Do, re, mi, mi, re, do. Kha, dot kha chu a inruol patin a fe ding a ni ei ti kha. Do, re, mi, mi, re, do. Dot kha chu inruol patin a fe ding a na, a lailung taka an ri phak chau ding a ni ei ti kha. Do, re, mi, mi, re, do. Kha kha ni chun hi khuong vuok dana khawm hin hi. Do, re, ei khai, a lailung taka khan hi re hi an ri ding. Do, re, mi, mi, re, do. Inruol patin in mal kha ben inla chun in kut pakhat kha hin a chunga in mal chung khan sie inla. Hin one and two and three and four ei ti kha. Inruol patin and ei ti lai tak kha dot hmun a ni ei ti kha. Chuong a ni chun an le hi hi iengtin am ni ta ang a ta. Hieng hin, le hieng hin ei hang sak ding ni sien la. Hi hi do, re, mi, mi, re, do. A ni chun hi hi iengtin am ni ang a ta. Hi hi ei ben zo ei tum suk khan hi an ri ve ta ding chau tina a ni chu. Chuong a ni chun hieng hin hang thaw sin ei tih. Hi hi lim char kha. Do, re, mi a ni ding chau hi hi ka ben zo a. One and hi hi. One and a two ti ang an ta chu. Hi lai hi, hi taka hin do, re, mi a ni ding chau a na, hi ka ben zo a. Re, mi, chu umzie chu do, re, mi, Hi ei va vuok tawm a, hi re hi an ri phak ve chau, hmun 25 chau a ni kha chang kha. Kha kha lei khan, do, re, mi, mi, re, do. Chuong a ni chun hi hi a chin ve fut ta tina ang a ni chu. Dot, dot zatna, dot chenve kha a ni ve chau an ta. Vuok chenve, chenve a ni phak chau an ta tina a ni chu dot comma chu. Chuong a ni chun hi hi hung khik ka ta, hi nang sak ei tih aw. Hi lai, hi ei pel a, one and a two. Hi hin chu four, four a inṭan a nih. Four and a one and two and a three ang an ta chu lai hi. And a ti ang khan ei hang thaw ding ni sien la. Chu umzie chu do, re, mi, mi, re, do. A fe suk tieng hi an ri ve chau ding an ta chu. Khang khan hi hi tuta ei sak hi voi khat vel khat ve ve hang sak nawk ei ta. Chu chun i lo inchukna ding Christian Hlabu a mi dot comma hla umnahai ka hang pek nawk ding che ni sien la. Iemani tia a fit tawk naw deu a ei hriet a ni chun WhatsApp a khawm khan, chun YouTube comment hai khawm khan, in nuom a ni chun chu lai chu lo hung hril fie ṭha rawh ei ti a um a ni chun khanghai khawm mention inla, a lesson nawk hai khawm ei hang zep sa pei thei ding ni sien la ṭhang a tih. Le, hi hang sak ei tih. Hi a phei zawnga ziek pangngai thaw ei ta chun a khuong vuok hi hang thaw bawk ei ta, chuong ang chun vel khat ve ve ei hang sak ding ni sien la chun Christian Hlabu a i lo inchuk dinghai ka hang hril ding che ni raw se le. One, two, three. Do, re, mi, mi, re, do. A khuong vuok dan ang khan aw. Do, re, mi, mi, re, do. A pahnina hi le. One, two, three. Do, re, mi, mi, re, do. A khuong vuok dan angin. Do, re, mi, mi, re, do. Aw le, khang khan. Hi hma ka ti ang khan dot hi a poimaw hle a. Dot i hmang suol a ni chun hi khawm hi hmang suol mei ei tih. Dot kha i hmang indik a ni phawt chun one and hi hi a chung ei ben lai taka dot kha indik taka i sak a ni chun kha kha zo chara hi hi dot comma hi an ri ding a na. Dot kha chieng deua hriet a poimaw a, a danghai ei hriet chieng thei ding chun dot a ṭhetu, vuok ṭhe dartu a lien tak dot kha ei hriet chieng hle a ngai a nih ei ti kha. Tuta mihai hi lo inchuk, tuta ei saknahai kha video khawm kha lo en nawn, lo en nawn la, hi dot comma hi i lo thiem theina dingin. Chu el bakah tuta hi Christian Hlabu a dot comma ṭhangnahai hi, hi hlahai hi thiem takin lo inchuk la, sak ngun taluo um nawh. Hi hi taka ka hung pek kha hi lo sak la, thiem taka i sak thei a ni chun dot comma chu thiem ta hle ngei ei tih. Chu chun vel nawka, a lesson nawka hai comma ei hung lut pei ding a ni a. Chun nakie khan hi dot comma ti kher ding ei tinahai khawm kha. Dot hi lai hin vuok khat sunga dot pahni a um thei nawh ei ti kha. Kha ei hriet zing ding, lesson nawka ieng leia hi hi pahni a um thei naw am a na ti kha ei hung hril ding. Chun dot comma ei zuk ti kherna khawm kha lesson nawka ei hung hril ding ni sien la ṭhang a tih. Le ei ti ang khan tuta hi hlahai hi thiem taka lo inchuk tum la. Vel tam i sak ta sa khawm ni sien la, vel tam lo sak la, chun modulator kha a poimaw hle. Modulator kha a bul tawta inthok khawm khan sak nawn, sak nawn hlak rawh. Modulator i thiem naw chun solfa i thiem thei naw ding a nih ti kha a bul khan ei hril ta kha. Chuleiin chun modulator kha thiem takin lo inchuk la, chun tuta ei thaw dot comma hi taka hla hi hnesaw taka lo inchuk dingin ka hang fiel thar che ni raw se. Le lesson nawka inhmu nawk ngei dingin ditsakna kan hlan che a, tuta ṭuma ding chun hun phawt sien la, ei thlirtuhai popo in rengin mangṭha.